Ponga atención a los siguientes 3 consejos. Consejo número 1. La naturaleza, contactarla cada minuto que yo paso en ella disminuye mi estrés crónico. Es fundamental vivir en ella. Consejo número 2. Movimientos armónicos. Yoga, Qigong, Tai Chi. Hoy en día cada vez más plazas y parques nos entregan esta posibilidad. Y consejo número 3, importantísimo. Pensamos que la aromaterapia es para aromatizar ambientes. Y hoy sabemos que la ciencia nos apoya que ciertas esencias o aceites esenciales logran disminuir la activación simpática y aumentar el parasimpático, como cuáles: ylang ylang, mejorana, bergamota, naranja dulce, incluso la lavándula.